Ingdeng phli Nilip Havar Rong Asar Amei KRAA amahang kethek arni katalon pon. Lasonsi Phaikuni niphai 13 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kaipholangso along ingdeng phli Nilip Havar Rong Asar Amei mate KRAA amahang kethek arni katalon ajaimek paman pon. Duarbagori arlo kedo rong asar do-an lapen basapi do-an ta chingrumdunsi bangso amei along ardi pidun lapen anparta non malom longle patta keron pon along sitame chokche lang pusi rong asar atum jongdun bangso amei mesen pen pachun pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini Nilip Havar Rong Asar Amei ingdeng ko-an kechoksi katalon ponlo? Nelitum non ingdeng phli anlo. Aningkanvang nelitum nangtalon bomlo. Pini an abang ingdeng phli lo. So, along kopisi aseki si kachethan bomlo? La nelitum ke kachingrum kachetongver ta apot, longverve apot lasi pini ke long ko penang an arong asar atum non chetongdunlo. Lasi la-an chetong atum an pen nelitum chethan chepere abang ke lahelo TVC, Traditional Village Court. Bangso aputhak lo, penang atum certificate kelongtang atum ta si onglo. Pini kelongle atum ta mo palongji aphan nelitum aphan nangchetong-un pusi nelitum pulo, nelitum aphan nangthanlo pute nelitum palongji aphan tame chingvai arlengthi atum pen chingvai chingsai damji pusi nelitum pulo, lapen nelitum laso along, TVC along, ko-an ajakong doma, laso aputhak si nelitum chethanlo, cheperelo. Laso ateng pensi rat atum ta amek kanglemtilo, athe abang rong asar atum pulo tangte, non adin akai abang ke cherok tokti pulo tangte ajat alam akam tame chinidunde pudunde. Laso apotsi mei thai sitame kedunji sele de, sele nangji, laso alam cherai. Ante la non malom patta labangso aputhak bithom alam he nanglitum rong asar hoi pen kopilo nangji? Isi alam mo nangli nangkarju the dothulang. La nangthakdelang. TDVC pu alam abang. TDVC abang tame nelitum chethan. TDVC abang ke lake itum penang atum dhrok, non at present sorkar aphan ke ru nangkok he. Te non at present sorkar atum aphan ta penang atum ke kabadha dundu palongledetji aphan. Mane lake panchayat si nangpalutlo, lake Sixth Schedule ke pavirdetpo pu lahai nangkipu atum ta do si lahai ke opposition atum sitame labang chiri nangji pu abang nelitum ke. Je Karbi akhei aphansi kevanpi kelonglo pulo tangte, komat atum ma kevan atum aphan abang chiruvek nangkokji abang te. Nelitum aphan lasi laso TDVC abang tame panchayat kali. Athe Nagaland, Mizoram, Meghalaya along hei te laso tangka lelo na pen lo abang pulote hadak central government along ke ahead amatsi lake panchayat lo, panchayat along pen vangte dak panchayat kali jalo mati. Dorbar Shnong pu ason asonsi Meghalaya along ta vang, pen Nagaland ason ta methang traditional amen dolo. Mizoram along ta traditional bes vanglo. Lasi labang ke TVS abang ke opposition atum aphan ta neli puji ninghang. Atum kali kelang amat oppose dun thai pulote itum a-Karbi atum kachingthu ithe ke dak hako pen ta lasonlo. Je bang keklem kemesen kechok keklem atum aphan ta ro thekthe. Laso pulo. Lasi alangtum ta chiri chot kan. Asonte mesen opposition atum aphan tame. Do nangji opposition do nangji. Avedet nangji pu aphan ipu pe. Do nangji. Ta lapu-an kadokave amatsi oppose dun thai abang la chokche lalo. Lapen nangli non last nangkarjuthu abang ke pi abang me ho. Patta. Apo longle patta, longle patta non bithom keron abang ke, labang ke chokche. Keron a-system hai chokche. Lake EM mate MDC atum amatsi a-quota thik pidet mati. Inut a-MDC aphansi 3000. 3000. Pulote dak ke out of 26, non-Karbi atum ta bang 10 do. Te hala non-Karbi atum ta 3000 kelong nangji right dokoklo. Reform ke. Te bang 3000 si inut a-MAC pen longle patta pipo. Karbi Anglong ke Karbi akhei atum ke methang alongle aphan ke cherai komi aphansi kebor-ibom ahut bang aphansi ajakong pithuronglo la sorkar atum ta. Bang akhei aphansi pathe thuronglo. Laso lo pulote lasi nelitum rong asar atum pen abang ke totally labang ke keron along abang ke chedon unde, Karbi atum aphansi lake pivek nangji longle abang ke lapen ye, another mane isi avi pen langdamlo pute pitanglo, pitanglo sitame, laso alam abang alangtum mathasi keme non, rong asar atum a-NOC do nai. Labang compulsory bidya tame rong asar pulo le pute certificate kelongtang rong asar hingho marka kedo atumsi, dusoji. Lalu pute Karbi atumsi longset pu bonte. Bangso along ke hingho marka kavedet pu. Mane parok aphan, mane rong asar pidetlo pute la ta pini isi akaron dolo, pidetlo ta, tangte. Ta hala kepi abangsi aphansi, arjupo mati lang si si. Sila patta keron system abangke la program lo je non patta pipelang tame pipo he. Na pipo tame lason abangsi binai je rong asar pen jitu aro si kedove atum abangsi longle patta abang ta issue pisan nai.